أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف syahdan. Ketahui olehmu bahwasanya seseorang yang mengerjakan ibadat itu ada kalanya semata-mata riya, yakni semata-mata ia mengqasad menghendaki dengan ibadatnya itu karena dipuji orang, atau karena dapat harta upahan, atau karena dapat kemegahan, atau barang sebagainya. Apabila 100% tujuannya minta dipuji, minta dunia, minta dimuliakan, diagung-agungkan orang, maka yang demikian itu 100% niat ke situ tadi membatalkan akan pahala ibadat mereka itu, nol pahala. Dan ada kalanya niat di hati kita golib kebanyakan, qasatnya niatnya akan riya, yakni lebih qasatnya itu akan yang demikian itu daripada qasat ibadah, bercampur. Cuma terbanyak riya juga bang pada ibadahnya. Maka pada masalah ini pun membatalkan juga pahala ibadat mereka itu. Dan ada kalanya bersamaan. Qasad ibadah mereka itu 50% dan qasad riya 50%. Maka ibadatnya itu tiada diberi pahala. Karena ibadatnya itu 50% menghapuskan akan kejahatannya itu nang ria 50% tadi. Maka hanyalah ria itu menghilangkan akan pahala ibadatnya itu. Dan yang golib kepadaku, kata Imam Ghazali, kalau pendapat Imam Ghazali masalah 50% ini bahwasanya tiada sunyi daripada dosa dan siksa. Dan ada kalanya lebih qasad ibadat daripada qasad riya. 4 rakaat, serakaat nang riya misalnya, 3 rakaat kada misalnya. Maka kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala pada masalah ini, bahwa aku harap bahwasanya tiada hilang pahala sekedar segala ibadatnya, dan sah ibadatnya itu lagi diberi pahala atasnya, tetapi disiksa atas qasad riyanya itu, atau dikurangkan pahala ibadatnya sekedar riya. 4 rakaat, 3 rakaat ikhlas, 4 rakaat riya, berarti nang berpahala 2 rakaat ya lagi. Karena serakaat riya itu hilang pahala serakaat. Paling kada kita kada hendak baca campur kayak ini nah. Ya bila baca campur tuh camuh. Lawan logikanya aja panglah. Tahi cacak gugur ke wadai. Di adonan nih. Kepikir juga ikan memakan. Biar seculit. Isah orang bahari. Bolah adonan tarang bulan. Gugur lampin anak. Ada dapang kotorannya cuma bakas.
Nang kada tahu mahantuk bener lawan tarang bulan tadi. Nang tahu, nang nyata tukang olah dulu. Kepikir. Atau orang lain nang tahu biar gratis. Tarang bulan bakas diguguri lampin. Lampin anak. Kepikir makan. Nah jadi kita mungkin jalan keluarnya banyak minta ampun. Karena ibadat kita ini belum bungas. Belum. Bejarawat lagi ibadat. Panau lagi ibadat. 2 rakaat saja kita kadingat lawan anugerah Allah. Mulai takbir sampai salam. Maka disuruh supaya jangan riya, supaya jangan ujub, supaya ikhlas. Jalannya memandang mulai takbir sampai salam, ini kebaikan Allah, ini anugerah Allah. Sedangkan kita banyak lupanya pada ingatnya. Apalagi beristilah sembahyang itu mahayal. Asyik mahakuni. Allahu Akbar. Kunci rumah tadi di mana Anda? Asalnya di atas lemari sih. Kada bisa di bawah sakone. Bawah rak-rakan. Tapi udah cari sudah tadi kedada. 4 rakaat sembahyang ya belum tuntung lagi hayalan. Pol nih kalain nih. Kadada lalu terpikir nang digawi ini kebaikan Allah. Nang digawi ini rahmatnya Allah. Jadi Allahu Akbar. Merasa Tuhan menolongi. Bismillahirrahmanirrahim. Merasa Tuhan menolongi. Sampai walabbalin amin nih. Merasa Tuhan menolongi. Kedingat. Malah nang diingatakan. Yaitu nang lain. Serakaat. Rakaat kedua bebangat. Rakaat ketiga becamuh. Rakaat keempat mau. Kadang-kadang saking dikuasainya oleh pikiran, zuhur 6 rakaat. Ya camuh. Nah jadi hasilnya kita tuntung sembahyang merasa ya Allah ulun belum baisi kebaikan. Itu barang lagi. Belum. Jadi kededanan harus dipinta dari makhluk nih. Apa? Pujian. Penghormatan. Ada. Kenapa? Belum begawi ba'amal. Belum. Kenapa jadi belum? Ya camuh tadi Pak. Nangarang mengingatakan toh anugerah Allah toh banyak lupanya pada napanya ingatnya. Insya Allah. Jalan keluarnya kayak apa? Merasalah kita. Jujurlah mengakui. Unda belum baisi amal ibadah. Lalu tawadhu. Lalu merendah diri. Bahkan merasa paling riget manusia. Antara beretaan manusia. Ya unda. Yang lucu itulah sembahyang tuh sudah camoh mengaku pulang pembagusnya sembahyang antu 2 kali bungul sembahyangnya tuh masih berjerawat acil panglewat. Bismillahirrahmanirrahim. Acil lewat.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wajil lewat. Asa harap tukang sudah sembahyang. Asa hebat. Padahal berjerawat lagi sembahyangnya. Mana jerawatnya? Itu panganak minta puji acil. Itu jerawatnya. Nak minta mulia akan lawan acil. Itu jerawatnya. Apalagi niat supaya acil mengawinakan anak sirin lawan unda. Makin nyai jerawatnya bahambur. Macam-macam lagi niat di dalam hati. Oleh karena itu sebelum beribadat tuh paling kada kita buangi dulu pikiran-pikiran yang mengganggu. Nang mola sembahyang ni kena camuh ke situ kemari. Jaka parut hendak makan aja dulu. Aja kena ngalih. Lah sudah Allahu Akbar. Ya kucing ya sudah. Pungol bang aja terdahulu kucing makan pada undajar. Nah camuh pulang. Udahan kucing berakhlak juga aja. Meninggali lon undane. Tinggalinya itulah. Makannya dulu. Makannya kena ngalih. Berantak. Pun hendak lawan bini tuh. Hendak juga sembahyang. Tutui aja dulu. Bujuran. Kena tadua tahiyat. Tadua tahiyat kena. Nang tangan tahiyat. Nang ngikut tahiyat. Hukum supaya jangan camuh hati, ragu-ragu kompor ini benyala kah pajah kah, bejingok aja dulu ke dapur, ada salahnya pam, sekali dijingok kompornya aja kadada. Mbah daripada kena Allahu Akbar, maka iblis ini pintar, nyetahu selak, digodanya kita, makanya benyala pajah. Semalam hanya kebakaran di rumah. Nah panjangnya ayatnya nih. Lalu utak ke kompor, pikiran ke kompor, bacaan Fatihah, bacaan surah, tapi utak ke kompor. Nah iya nang lalu camoh nih. Tianu dulu di kiau dulu hati itu suruh bulik dulu. Jangan tapi berjalan lanjar ke situ kemari. Bulik dulu suruh kemana? Ke istana Allah Ta'ala. Bulik dulu suruh. Jangannya lagi di pasar tarik dulu. Jangannya lagi di jalan tarik dulu. Apalagi mun sembahyang lah di hadapan lah gambar beti lanjang nang kaya apa nak kosong. Iya kan? Cuma walaupun kita berusaha dan mungkin banyak ingat lawan Allah nihatan beribadat, tetap merasa belum kawa beribadat agar tawadhu di dalam hati. Justru itu masing-masing hobi lurung situlah membungasi amal. Masing-masing hobi nang hobi Al-Quran nah pintangan situnya membungasi. Hobi sembahyang sunat, nah pintangan situnya membungasi. Hobi misalnya mengasidah, nah pintangan mengasidah situnya membungasi. Karena tujuan hidup kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waktu ini harusnya habis sagan beribadat. Adapun waktu yang lain jumbatan untuk beribadat. Kita membungasi ibadat belum terpikir, mausahainya belum juga. Karena ilmu kita hanya tajwid, belum belajar masalah hati. Jadi waktu membaca Fatihah dan surah, utak kita terbatas di tajwid. Lalu mengingatkan Allah kada suah belajar. Memusyahadahkan Allah belum suah belajar.
Jadi nang dipikirakan nih mat tabi'i, mat wajid, mat jaiz, qalqalah, mat arid lisukun, itu jadi utak nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kehabisan arid lisukun, itu jadi utak. Imat tabi'i, huruf ha kayak ini, huruf ra kayak ini, huruf sod kayak ini, ilmunya tajwid Jepang hanya. Lalu utaknya tajwid aja nih, waza, mah huruf jal tuh masya Allah, ma intil. Wadzalika jazaa, nyambat jim zai, Pak, bucurnya memang belajar, cuma utaknya di situ tuh Bang. Kadada anak memikirkan mengingatakan Allah. Kenapa kadada memikirkan? Karena belum belajar. Nang sudah belajar ini diganggunya oleh hantu. Sudah nih belajar diganggunya oleh hantu. Macam-macamnya hantu tuh. Sampai kita ada tagawi lagi ingat lawan Allah tuh. Apakah caranya mengganggu supaya jangan tegawi lagi ingat macam-macam ulahnya hayalan nang masuk, diulahnya model nostalgia nang masuk, diulahnya macam-macam diulahnya. Dan melihat sajadah gambar Makkah Madinah, asa di Makkah, asa di Madinah, asa di Makkah, asa di Madinah belajar padahal kan ada suaka sana. Otakku dibawanya ke situ oleh siapa? Ya oleh hantu. Setan. Nah ya nang lalu ada nang sembahyang 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 500 rakaatnya, 1000 rakaatnya, hendak membungasi, hendak membagusi, paling kada pokoknya hati kencang, kayak apa supaya amal undani bungas. Nah, berpikir hendak membungasinya kada ada, apalagi mempraktekkan membungasi. Ya kita nih, ya Allah, beramalnya pengoler pulang. Mengaji itu hanya a'udzubillah membalik dalam lembaran Quran. Sajus itu berapa lembar jarang? Sudah a'udzubillah melihat 9 lembar. Shadaqallahul azim jarang 5 apa? Kada rajin juga pulang beramal. Hingga hilanglah akhlak-akhlak mulia, hingga hilanglah nang harap-harap beribadat, nang sisanya iya nang kekeinipan kita nih. Akhirnya ada lagi sebuah kebenaran itu seperti hilang. Kurang bahari karena maasi peguruannya, kada kawan nerima tamu sampai mintuhannya nang menjaga. Maaflah minantu unda kada kawal lagi ditamui. Kenapa inya maamalakan murid nang didapatnya dari gurunya. Kadada lagi ditutup kadada. Akhirnya lantaran kadada sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Ada aja nang menggawi menutup lawang kada terima tamu lagi. Wah ini tujar kada kemanusiaan lalu. Yang hilang sudah. Mulai hilang nang kayak itu lalu kadada nang mengertinya lagi nang kayak itu tuh. Menyambat iya. Menyambat. Urang bahari itulah. Bila kematian sidin toh baca Quran najejar 5 juz, 10 juz. 4 kada menyembah yang akan. Mematak kada cuma 4. Cuma nang 10 juz ini dihadiahkan lawan nang mati. Kada jua sidin pada. Kalau datang udah kula orang tenang, akulah alhamdulillah jar bacakan Quran nih, segan almarhum laki ikam, aku bacakan sahatam bepadah benarai. Jadi jernang bininya nih, mau makasih banyak, kada juga bini ya, kada nang tahunya sidin kayak itu. Kilangan juga sudah nang maamalakan nang kayak itu tuh, kilang juga sudah, nang kada tapi tahu lawan kula padahal itu nang tahu lawan kula. Nang kada tapi memperhatikan lawan kula padahal itu nang memperhatikan lawan kula. Hilangan nama amalakan nang ini lalu ada nang anak mencoba menuruti nih. Hara sambati orang iya. Didukung jauh lalu
harapan. Maka kita ini pulang kata pihak unjo disambat jurang. Lalu koler menggawi nggak kayak itu tuh. Asa kada tahan dah ya. Da bahaluat sambat diurang, munda sambat diurang kena arah sakit hati unda. Koler handa bahaluat baik mengguliat ya rana. Baik na baka kawan di toko mari nyata kada sambat diurang ya. Nah kada tahan pulang maamalakan mang akhlak kurang bahari tah. Ngalihkan. Nanya sudah mulai hilang Pak. Mulai hilang. Mulai sirna bekurup. Ada nah anak menimbulkan pasti sambat diurang. Percaya aja. Nah oleh karena itu kalau hendak beramal harus tahan telinga. Nah itu maksudnya tahan hati. Kuat-kuat prinsip, nangaran kebenaran, karena sudah asing di mata masyarakat, itu ikam akan menyandang sambatan masyarakat, tambatan dan hinaan masyarakat. Kenapa? Seorang hendak membungasi amal. Hanya kawal lagi bang nang ujuk-ujuk ke situ kemari. Kenapa anak membungasi bang lawan amal? Lalu sambati orang lalu disalahkan orang maksud aku kadusah dilawani itu maksudnya usah berani jika kayak ini nah menuntut ilmu kesian mana tahu diurang untung boleh ke rumah karena dahana terbaca Quran beramal beribadat mana tahu diurang tapi ulun orang baik aja tetap pada nang model orang-orang juga ulun urang cuma tapi begaul lagi tuh lalu dipadahkan mau kada tahu di pergaulan ujar. Jika melihat aja kalau pergaulan pulang wah ini bila baku kumpulan nyambati orang tarami itu tarami menyambati orang tuh nah pada mengerti lawan orang pada mendoakan lawan orang tuh tarami menyambati kumpulan misalnya lah si anu tuh jar anu wah ini melacur mari kita fatihahkan supaya ini diampuni dosa harapan tarami nang menyambati ini itu orang itu jar, wah ini nyongkan mengira lalu nyojar. Berjilbab. Bagus baju. Oh pelacur lah jar. Iya kawan. Kenapa nyo tahu langganan unda aja. Katuju menyambat nang kaya itu daripada oh iya melacur. Kaluainya terpaksa kalau sian ninya duit kededa. Oh mana terpaksa dasar dihakuni dua bab mengerti itu kadada lagi. Nang sikong ini mencoba untuk menimbulkan kalau inya terpaksa duit kadada kesian lalu menjual diri kesian juga inya. Ya kan dikawini aja nang sikong. Ada nang sikong dibujuk. Pernah dasar hendak melacurakan juga aja. Harapan ya kan. Senang tuh nyambati orang daripada mengerti lawan orang tuh itu dah bila begaul duduk di sini kaito duduk di sini kaito ada dana kalau bahusnujun ada dipakai orang hendak ma'amalakan husnudon itu kada diherani orang mun su'udon mah diasi orang benar itu zaman ngelihlah tuma ikam hendak husnudon ya jako tadi nahap dipelampangi orang sabar dipelampangi orang. Ikam tuh menghutangi loan orang, lalu inya terlambat bayar. Apa nang rami itu, didukan. Tahu aja, ini tuh dasar orangnya hantu. Bila berhutangnya tapi mau bayar, hantu. Kada dalam pemandaran tuh, oh kalau nya kada ingat, kada dada paling rame itu menyambati mun mengerti kada apalagi mendoakan ya Allah berkat kami berlima ya Allah sugihakan si anu supaya nya kau bayar hutang begininya harapan tak ada nang mencoba membawai nang kayak itu tawakan orang disalahkan orang kenapa indara sahadzal khut sudah mulai hilang ini akhlak akhirnya dianggap asing dianggap ngalih dianggap kadakawa lagi diamalkan akhirnya tersisihlah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Kadada lalu nang berpikiran positif, selalu negatif bila duduk-duduk anda. Aneh juga. Ada nang membawai kepikiran positif, bisa matinya. Nyawan ini pina mawali jangan. Orang ini kata mengaku wali juga, mencucuba benar ya, ma'amalakan husnujon, mencucuba juga, ya itu dipelampangi orang juga. Mbak kayak apa? Sudah, bilanya perlu berdapat orang, berdapat bila kada. Apalagi ngalihai dah, kada akhirul zaman. Iya kah? Nah, jadi banyak-banyak aja kita mengaku, ya Allah, ulun kada kawal lagi beramal. Ulun banyak dosa. Ulun banyak maksiat. Tapi tetap berusaha untuk membungasi lawan amal. Dan kalau bisa menghidupkan kembali amalan-amalan yang hilang dan sirna. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Kalau sudah begamat menghidupkan amal ibadah, pasti sambatil. Pasti kada diherani orang, biar hak asal Rasulullah ya sayang. Karena man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa menghidupkan, ma'amalakan amalan agama, sama menghidupkan sunnah. Siapa menghidupkan sunnah, sama mencintai Nabi. Siapa mencintai Nabi, maka bersama Nabi di dalam surga. Kebanyakan sudah nang Allah. Akhirnya ada aja sih kong nang bujur tuh pikirakan orang kayak tetap ikam hidup dan kehidupan, kajong dan kekajungan. Nah, apalagi ku menyambat mun hidup tuh kan kadek nih kajong alahan pada hidup. Masing-masing aja sudah merenung dan memikirkan gawian seorang nih bujur, tapi seikungannya nang lain sudah banyak salah. Dan itulah sebuah kehidupan nang bujur dipikirkan orang. Masya Allah. Ada diherani orang, dimusuhi orang, dipikirkan orang. Tapi kita kuat. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa mencintai Nabi, Nabi nang sangat mencintainya. Selesai. Biar ada apa juga. Allah daripada mongot kada kakaruan, kepala sakit, perut sakit, murid sakit. Dikirakan nang kata-kata, di apa lagi? Lah jadi na anum-anuman nih ikam aja na usul ya. Lun main nak kawin. Kan siapa aja nama? Dai lun bebinian yo kata lun warik kata mah. Mbah tuh pang. Ada ulun ini sebutin pang jadi pikiran ulun. Ulun duit sedikit. Ulun lihat pian pulang ya seadanya dua. Nangka ini aja nama. Nangka ini aja mah bernikahan aja kita. Ngalih. Ma'amalakan itu sudah mulai ngalih. Padahal fakta nih duit tapi ada. Kuitan nggak ada duit. Nang anak sudah nang kuitannya. Jangan lah kayak. Ikam pahabisan, ikam harus besar-besaran. Karena abah undang sama si Gitan. Ayo, susah. Padahal ma'amalakan nang beramian begugonolan, minjam ke sana, minjam ke sini, kan kada sunnah. Ya Allah, padahal jangan nang ada ini jangan. Kada kawa. Ada aja nang mau usul kayak itu. Oh kada kawal lagi sudah zamannya wahinijar. Harus kayak itu pang sudah. Han mengalahkan Rasulullah. Allah. Ada aja nang hendak mengamalkan kayak itu. Dihual orang sealaman. Sealaman orang menghual.
bahari ulun lagi halus pengantenan tuh bilanya lelakian isukan ya lah bila imbah juhur hanya apa kebinian 2 kah jam 1:30 kah tuh sampai sore. Wih ini coba aja ada usul kayak itu kita babulik juga bahari tawakan nuran ada lagi nang masih kenapa indara sahadal khuluq karena sudah hilang alif membulikakan ada aja nang hendak membulikakan musuhi orang sealaman padahal kada salah juga nalihai guru ajar orang dah nu sarwan guru ajar hendak 2 laki bini ba imbe jadi mun nyala lakian isokan bebinian sore tapi sah orang dia kada apa-apa juga namun dipisah lakian non bebinian guru ajar kada rami itu bebaasuh lakian non binian Allah ayo kada kegampangan nah jadi itu tadi Bang jangan tersinggung jangan sangit jangan melawani ikam ada di dalam kebenaran begamat tejek maamalakan amunnya orang menyambati kedusah dianggapi kedusah dilawani jangan juga sangit itu maksudnya itu aja dah maksudnya kenapa mun ikam melawani kada tuntung juga ya karas ampun orang juga namun kada kawa lagi Allahumma salli wa sallim alaih maka menggiring ini batasnya jangan salah orang yang menggiring orang yang bijak dalam kitabnya Allah harus beramian guru ayo tapi engkau tuh dipisah pang lakian minyan habis batas dah ini beramian tapi dipisah ini bercampur lakian minyan tuan guru kena susu bebinian berjalan kenapa ayo pikirkan nih kamu dalam-dalam giringnya lagi aja beramian situ duitnya lah ada ulun bisi duit guru ya alhamdulillah 5 miliar silahkan kada apa-apa sapi kambing apa duitnya ada cuma ini barang lah ini barang jangan digabung barang ini hukum pang amunnya tergabung juga pang guru aja mau tergabung juga tetap aja salah kenapa dia apa-apain kayak apa juga guru aja wah ini zaman sudah harus bergabung kan ia nanggu guruan lalu bahalwat tubuhannya alaika bi khassati nafsik wa da'il awam mun sudah keadaan kada kawal lagi mereka belukup di dalam kamar tasbih nang diketek meminta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala kada kau nyambung lagi di mata kawal lagi mati dah utak habis pikir dah guru-guruan rapat besar tuh ya kada ada hasil membayangkan betapa kayak apa Rasulullah menyandang menginina betapa Rasulullah memikirkan menginina ayo ada kegampangan nah jadi hasilnya bila hendak beribadat di akhir zaman satu silahkan beribadat bagusi ibadat cuma jangan dilawani orang nama hina ikam kenapa ini pasti kayak itu jangan kedosa yang wanita kada mau menghina-hina lawan unda digawin bujur tempeleng nih jangan kedosa ya kedosa bik beranai aja karena amun masih kawaja menggiring tapi bujur aja giring dia dulu giring akhir zaman nih Kang ada kegampangan pun nah habis jadi hasilnya sederhana aja memang mengumpati dan mengikuti dan memegang dan mencintai Rasulullah susah tapi kalau kada dipegang rugi selama-lamanya memang mengikuti Nabi itu berat tapi berpisah lawan Nabi rugi selama-lamanya kemana selamat didapat kemana selamat diperoleh biar sudah dipegang tangan luyuh dilapas bara kada jadi dapat makanya merokok misalnya nih ikuti itu bara biar aja tangan luyuh kenapa
nyak kapatuhan mengikuti pajahai barar. Nabi sudah bersabda, di akhir zaman kena mengikuti Rasulullah, memegang Rasulullah bagaikan memegang bara. Maksudnya itu Pak, dilapas kita talapas lawan Rasulullah, dipingkuti hidup penuh derita. Akhirnya, tapi ingat, selama bersama Rasulullah itulah kebahagiaan kita. Jangan dicari nang apa lagi. Unda hidup hendak lawan Rasulullah, unda hidup hendak bersama Rasulullah, unda hidup hendak dicintai Rasulullah. Bila Rasulullah cinta lawan unda, hasil cita-cita unda. Mau dipuji, mau dihina, mau diberi duit, mau kada, mau diherani, mau kada. Yang penting Rasulullah cinta lawan unda cinta lawan Rasulullah. Sudah. Harga cinta unda memang pengorbanan. Harga cinta unda memang perjuangan. Tapi memang kayak itu jalan cinta. Mun kada berjuang, berkorban. Mun kada berkorban, berjuang. Jelas? Allah. Jadi pang kupikir-pikir, bilang kada tapi kawal lagi kam datang ke saruan tuh. Ujuran. Mun aku tuh berpikirlah. Kada kau datang kok berpikir. Coba gawe itu lakamnya lah. Ini berpikir. Oh mah. Sini lelakian, sini kebinian, gabung bertaan. Oh mah. Belum lagi nang baju. Ya Allah, susu kelihatan, paha kelihatan. Kita ini kan manusia normal. Hidup kada mungkin kada bersahwat. Adalah manusia yang kada bersahwat. Ada, pasti ada. Cuma ya tadi Bang, belum lagi kam tahu kada saruan nah seorang duduk kita tainya oleh babinian, maka kalau buka lagi asik ke tengah makan. Dan nang guru ni ketujuh jua pulang kebungulan juga. Allah, ada zaman sudah akhir. Mbak kayak apa lagi? Ya kayak itu Pak. Lalu kalau tapi saruan misalnya apa sambati orang aku. Tahu di keadaan, tahu di kampung, tahu di kulak, tahu di sepupu, tahu di kemanakan, tahu di ini, tahu sambati orang tak. Seorangnya lagi ma'an nabi amma ghairin nabi. Berpingkut lawan nabi kah? Adakah? Memang menghidupakan sunnah nabi ngalih habis saya sudah. Terus kok. Cinta harus dibayar dengan perjuangan dan pengorbanan. Kada mungkin 5 huruf timbul mun kada ada perjuangan lawan pengorbanan. Teh-i enteh a. Waduh. Cinta. Dan doakan ulun lah. Sama-sama aja ulun doakan pian juga. Kita miliki cinta untuk selama-lamanya. Walaupun perjuangan dan pengorbanan. Yang penting Rasulullah bersama kita. Dan amin amin. Wal akhbaru, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wal akhbaru fil hasad wal kibri wal riya wal ujbi kathiratun wa yakfika fiha hadithun wahidun jami'un wa qad rawal Ibnu al-Mubarak bi isnadihi an rajulin annahu qala li Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, ya Mu'adz, hadisni hadisan sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beberapa hadis pada menyatakan masalah hasad, kehirian, dan takabur, sombong, dan ria, minta lihati orang, dan ujub, itu amat banyak hadisnya. Dan memadailah engkau di dalamnya masalah ini hadis yang satu. Cuma ada satu hadis dan cukup buat kita jadi renungan. Yang berhimpun di dalamnya hadis itu segala yang demikian itu, mau hasad, mau ria, mau takabur, mau yang lainnya. Maka sungguhnya telah bercerita Ibnul Mubarak rahimahullahu ta'ala akan hadis dengan sanadnya daripada seorang laki-laki, bahwasanya ia laki-laki berkata bagi Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, wahai Mu'adz, ceritakan olehmu akan daku akan hadis yang engkau dengar langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini untungnya lah para sahabat itu melihat Rasulullah atau Rasulullah yang melihat sama mereka. Oleh karena itu bayi-bayi di zaman Rasulullah yang dipandang oleh Rasulullah semua utuh. Semua.
Sahabat-sahabat Rasul semua kudus. Karena karamat mereka apa? Yaqobatan melihat Nabi. Ada karamat paling tinggi selain melihat Rasulullah. Nah, jadi cita-cita kita hidup, ya Allah, kabulkan cita-cita kami, yaitu melihat Rasulullah. Kedua, mengikuti dan selalu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siang malam kita berdoa yang disebut dalam bahasa Arab kadang-kadang Allahumma rzuqna kamalal mutaba'ah lin nabi zahiran wa batinan. Itu intinya hendak melihat Rasulullah, hendak mengikuti dan menuruti Rasulullah, dan hendak bersama setiap waktu dengan Rasulullah. Untuk mencintai Rasulullah memang perjuangan dan pengorbanan. Sayyid Ahmad Al-Muhajir ilallah kesana kemari, kujuk-kujuk, dimusuhi orang, difitnah orang, hendak dibunuh oleh orang. Kenapa? Karena memegang cintanya kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad. Sampai terakhir berada di kota Hadramaut. Ayo kujuk ke sana, kujuk ke sini, kujuk. Apa? Dipikirkan orang aja hendak dibunuh, hendak ditangkap. Pokoknya itu pang sudah. Nang dibawani kebenaran. Dan nyamannya pang. Tapi pang, segala yang sakit, segala yang ngalih, berkat cinta, segalanya jadi ini. Jujur kata. Bang, kalau itu orang bercinta, asal aja bujur ada cinta. Mau berjalan di tengah padang panas. Panas kayak ada. Oh, berjalan 3 pal lawan kekasih nih. Uyuh kayak ada. Kenapa? Ada cinta. Orang aja nang maras kasihannya si Dintujar. Kesini dimusuhi orang, dihina orang, disambati orang apa? Orang. Karena berisi di hati cinta sama Rasulullah, maka bersama Rasulullah kebahagiaan. Jadi kan ada masalah. Jadi masih ada masalah, mungkin cinta kita belum bujur. Mungkin. Ya kan? Mungkin aja. Mun bujur beisi cinta ke dada beisi masalah dan sakit hati. Ayo aja. Ikam juga. Gampangan. Sampai membawa anak orang lari. Cinta Allah. Bobo kasno kawin lari. Penghulu nang kasihan menyasah na. Ngaran kawin lari pang. Oh yuk. Sampaikan kayak apa kita mengkada makan. Kada papa. Masya Allah. Kayak apa mun rumah kita halus. Kada papa. Kayak apa mun kita kada tapi berharta, kada tapi berduit, kada apa-apa. Asal kau bersama aku. Kada gegampangan. Dan itu jujur kok. Jujur. Kenapa jujur? Itulah cinta. Kada diada-ada. Kalau pang berdusta, ada. Selama cinta ada, selama itu terasa masalah itu kada ada. Bujuran. Kita meyakinkan dan membenarkan. Walaupun mungkin kita kada merasakan sesempurnanya. Nah, cintai kamu kada gagampangan, cehin teh Ujur kada? Buat nikah tapi menahu-nahu masalah ngini apa dalail, burda, Quran, jadi kada tahu dicinta atau kada tahu. Mana ada binian handak tapi meherani, kada bungas bang. Jadi masalahnya dasar. Mun cinta bulat sama Rasulullah atau besar sama Rasulullah, dihina orang tuh ada masalah asal ma'an Nabi. Kun ma'i ya sayyidi. Kun ma'i fi kulli manzil. Waftahu ba'abas sa'ana. Ya Rasulullah, kemana pian di situ ulun? Jangan pisahkan ulun lawan. Kun ma'i ya sayyidi
في كل منزل كن معي يا سيدي في كل منزل ما معي شيء Ya Rasulullah, ulun kada bisi apa-apa غير ذنبي selain ulun mengaku jujur banyak kekurangan dan dosa. Ulun ini lawan pian, ulun kada bisi apa-apa, kada bisi kebisaan, kada bisi kebaikan, cuma hendak lawan pian. ما معي شيء غير ذنبي لا أنا مقبل بعيبي. Ya Rasulullah, siang malam pagi sore ulun selalu menyalahkan diri ulun, selalu kada pernah merasa punya apa-apa, namun nang ulun yakin banyak dosa. لا أنا مقبل بعيبي أصلح حالات قلبي. Ya Rasulullah, bagusiakan hati, barasihiakan hati ulun, barasihiakan pula jasad. Allah, selama cita-cita kita dekat dengan Rasulullah, insya Allah masalah kadada. Tapi selama terubah niat, hendak sugih, hendak dipuji orang, hendak ini, hendak itu, seitulah derita dan sakit hati. Dan Allah bimbing kita. Dan ya Rasulullah, khud biyadi qallat hilati adrikni. Ya Rasulullah, ulun kada ada bisi napa-napa, ulun kada ada lagi jalan untuk nang ulun usahakan untuk parak lawan pian, untuk dekat lawan pian. Selain ambili ulun, tuntun ulun, bimbing ulun, ulun hendak dihiga pian selama-lamanya. Dan di situ kesenangan dan kebahagiaan ulun. Orang mau senang sama ulun, mau kada masalah, yang penting pian lawan ulun cinta dan sayang. Tapi pang orang nang cinta lawan Rasulullah pasti kawak baik lawan makhluk-makhluk yang lain. Nah ini, jadi kita bujurakan dulu niat hendak parak lawan Rasulullah. Bila itu sudah iya, dipuji orang ngadiap orang lagi kada baik. Nang orang bercinta ya Allah, orang ini bercinta. Riuh kayak kada. Kendaraan nang ambil ini kendaraan berubut aja. Dan mogok, fokusnya juga bejabul. Tapi pang mengambil ini ayang, jadi jar bebiniannya, buat duduk di belakang. Jadi jar lelaki minta relalah, kayak ini pang kendaraanku, kada apa yang ayang. Dasar bujur kada apa. Kenapa? Ini nang dicari memang ayang ini, orangnya ini yang dicintai, bukan hartanya, bukan ininya, bukan itunya, dasar ininya, bersamanya ini lah, bersamanya ini. Ya tak pinggir, mogok. Tarela yang wajah kendaraanku nih, ketujuh benar mogok. Jadi jarbinannya asal pian aja jangan mogok. Oh, masya Allah. Jujur, nggak berdusta orang bercinta. Orang bercinta enggak berdusta. Tenang, dasar kada apa-apa. Panaskan dihadapi, jauhkan dihadapi, apa aja dihadapi. Karena apa? Ma'a kekasih. Asal niat lawan kekasih. Memang orang bercinta penuh dengan ujian, tapi sesungguhnya ujian kada pernah menyentuh cinta itu sendiri. Orang bercinta memang banyak musuh, tapi musuh itu kada bisa memukul apalagi menyakiti cintanya itu sendiri. Bahagia terus, jar orang ini happy terus. Happy. Ya bisa Inggris. Terus happy aja.
ada kegampangan sidin. Allah, mudahanlah. Mudahan kita diberi cinta. Selama ini mungkin yang tumbuh di hati kita benci, muar, pusang, gelisah. Kapan bunga cinta tumbuh di hati? Kita benci sama orang, pasti nyambati orang. Pasti mahapak orang, pasti menghina orang. Kenapa? Karena benci. Kenapa sih benci digaduh? Harusnya mudah-mudahan tumbuh kembang cinta di dalam hati. Kalau sudah cinta, ya jamalan qad tajalla bil masyarik wal magharib. Marhaban ahlan wa sahla bika ya khairal habaib. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah, hadis yang satu ini daripada Mu'az bin Jabal. Nang langsung, wahai Mu'az, pian mendengar dari Rasulullah. Qala fabaka Mu'az. Setelah ditanya ini Mu'az menangis. Itulah sahabat. Itulah orang yang pernah ketemu sama Rasulullah. Bila disebut nama Rasulullah, air mata nggak bisa tertahan. Mu'az bin Jabal, ya Mu'az, tolong sampaikan kepadaku hadis yang pernah kau dengar langsung dari Rasulullah. Ini otaknya Mu'az keingatan saat bertemu dengan Rasulullah. Ini otaknya Mu'az pasti keganangan saat berjumpa, berpendar, bergaya dengan Rasulullah. Siapa yang kada menangis? Bukan tangisnya. Jangankan itu, menurut riwayat di zamannya Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ketika semua kerinduan telah tumbuh dan tumbuh dan tumbuh, Allahu Akbar. Bilal bin Rabah pun kada tahan hidup di Madinah karena cinta dan sayangnya sama Rasulullah. Setelah Rasulullah meninggal, beliau meninggalkan kota Madinah. Bukan karena benci sama Madinah, kada tahan hati. Ayo. Hingga dalam mimpi Rasulullah berkata, Bilal, apa lawasnya kada meelangi unda? Napa lawasnya nyawa jauh daripada unda? Menangis Bilal, setangis-tangisnya. Dalam mimpi terbangun, bini Sidin sendiri kada kawa membisai tangisnya Bilal. Asa model menyakiti benar ke hati Sidin. Bukan Rasulullah menyakiti, tapi terasa sakit, ditagur oleh Rasulullah. Ma Bilal lawasnya kada meelangi unda. Ma Bilal kenapa nyawa kada mengunjungi unda? Menangis Bilal. Sampai akhirnya datang Bilal bin Rabah ke Madinah. Melihat Bilal datang di Madinah, semua orang mohon Bilal azan. Ada. Bilal azan. Ada. Hingga Sayyidina Hasan wa Sayyidina yang memohon. Cunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal saat bertemu dengan cucunya Rasulullah menangis luar biasa. Karena seikungan Rasulullah dilihat oleh Bilal bin Rabah. Terbayang cerita bersama Rasulullah. Terbayang cerita bergaya lawan Rasulullah. Melihat cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dengan permohonan cucu Rasulullah, darah daging Rasulullah, mencobalah beliau untuk azan. Azan ini bilang Allahu Akbar. Semua orang Madinah kayak dihipnotis. Berturunan dari rumah menuju masjidnya Madinah. Kenapa? Sepertinya terbawa arus zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Saat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kada kawa lagi Bilal menyambung. Menangis sejadi-jadi. Kenapa? Itulah cinta. Itulah cinta. Tangis bukan sedih. Tangis bukan gelisah, sakit hati. Tangis cinta. Kada kawa lagi Bilal menyambung. Dan kada kawa lagi. Masya Allah. Semua orang hadir. Sepertinya mereka menghayal Rasulullah bakal jadi imam sembahyang hari. Allahumma salli wa sallim. Cinta. Itu cinta. Hebatnya cinta. Padahal zaman menurut riwayat Khalifah Sayyidina Umar ibn Khattab, berapa tahun udah Rasulullah. Cinta kada terhapus di hati Bilal bin Rabah. Seorang budak hitam
yang cintanya luar biasa kepada Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim. Saat naik ke atas, ke tempat azan, Bilal menangis. Memandang, di situ dulu Rasulullah duduk. Di situ Rasulullah begana. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Suara azan kada begitu jelas karena hati sudah dipenuhi syahadah dengan Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mari kita betulkan ini. Sahabat Nabi semua mencintai Rasul. Tabi'in semua mencintai Rasul. Bulatkan hati, aku ingin bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aku ingin kada hendak terpisah dengan Rasulullah. Apapun akan kuhadapi dan akan kunikmati, asalkan bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan kekuatan cinta, Allahumma shalli wa sallim alaihi, mereka berani berkata, ya Allah, seandainya engkau bisa dan mengabulkan ulun masuk ke dalam neraka, semua jasad ulun dibesarkan, ulun tutupi semua neraka demi membahagiakan hatinya Rasulullah, akan ulun lakukan ya Allah, agar gak ada lagi orang yang masuk ke dalam neraka dan Rasulullah tersenyum karenanya. Kalau itu ya Allah, ulun akan masuk ke dalam neraka sendiri, gonolakan awak ulun, tutupi akan neraka, jangan ada lagi yang lain masuk neraka, agar Rasulullah tersenyum dan bahagia. Allahumma shalli wa sallim. Sampai begitu cinta Allah, cinta yang bikin jadi begitu. Allah ikam hanya yang merasa yang tahu. Habis saya sudah baca judul lagi, ya laimi fil hawal udri ma'dzaratan minni ilaika walau ansabta dan talum. Kalau kau merasa, kau akan tahu. Kalau kada merasa, ngaranjin kada merasa. Tapi mudah-mudahan dengan cinta kita jadi betul. Menangis Mu'az bin Jabal. Hatta dhanantu annahu la yaskutu summa sakata summa qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ya Mu'az inni muhaddisuka wallahu a'lam bissawab. Insyaallah minggu akan datang kita sambung dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin. Mudah-mudahan hajat dan doa kita dikabulkan dan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat dan mudah-mudahan kita mati membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Afdhalu dzikri wa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah.